Merhabalar kızlar. Size şöminenin bitmiş halini göstereceğim şimdi. Bence balkona çok hoş bir hava kattı. Çok güzel oldu. Dekoratif amaçlı sizler de tercih edebilirsiniz. Malzemeleri zaten kolay bulunabilecek, hiç maliyet gerektirmeden yapılabilecek bir şey bence. Biliyorsunuz karton kullandık yaparken. Üzerindeki doğal taş duvar kağıdıydı. Elimizde vardı. Onu kullandık kaplamak için. İçine keçelerden ateş yaptım. Kartondan odunlar yaptık. Siz gerçek kullanabilirsiniz. Şu tavanına da şu şekilde eşim spot taktı. Böyle akşamları yakıyoruz, yanıyormuş gibi oluyor böyle. Çok güzel duruyor. Normalde bu şömine şu duvarda dümdüz duruyor. Ben sizlere rahat gösterebilmek adına bu şekilde çevirdim. Önüne bir iki minder koyuyoruz.
Çok hoş duruyor böyle, gerçekmiş gibi. Siz de dekoratif amaçlı sadece balkonunuzda değil diğer odalarınızda da tercih edebilirsiniz. Bu şekilde. Yapımı zaten oldukça basit. Büyüklüğünü, küçüklüğünü işte kartonları kesip veya kartonların boyutuna göre sizler de ayarlayabilirsiniz. Biz bu duvarın ölçüsünü aldık. Ona göre bu duvara tam yaptık. Bu şekilde oldu kızlar. Umarım sizler için faydalı ve güzel bir video olmuştur. Hepiniz Allah'a emanet olun.